To hagini ke por ngadap daga jing sngongu yo Blei banga yo biang ye galat banga ai chipi ye gani ke ktien ke bekrau ke Jong Blei se sin pat. Ngai ku Blei fi baro ke bejupet bat ke beju snap ye gani ke jingi kai na gani ke channel. Naga we ke tayo shiga we ke tayo kuma gani ke sngi Sunday kat we beje. Kare ke por ke banga yo idan shibon ke brio ke bepet bat ke ba pelet jingmat. But ngadangit skembo Blei unkur kubyang ipi meta ke sngi daga ni ke jingi kai ke bekodor. Ngadangit ru ba Blei unle ke bekrau ke ni ke sngi ipi. Haga ba pinla ya ke ba pin sngotu igi nongrim. Ki ba kam dan kam na ke ktien ke Jong Blei na magani ke bangan keren meta ke sngi. Kadai ke wei ni ke nongrim ki ba dan kam ya ke brio baro bagi dai ban sngotu. Jowai ke bangan ai gini ke jingkeren minta ke sngi ngakwa ngan ai ku Blei kerpang. Naga minta baro gitu ki subscriber. Lesi ngayo idan shibon ki ba subscribe ya gini wat ladang amju kam appeal lani amju kam ong ki brio bagin subscribe. Henry man laga por ngi pelong Jingduwai kerpang ya gini ki subscriber but ngakwa ngan duai kerpang wat ha gini ke por. Naga minta jong pi ki ba subscribe. But baro viewers ki pet ye gani ke channel jong Grace Worship Center. Namar haba pidana po jong gani ke channel pidana po jong gani ka program go jangi. Nganget bo Blei uyo EP but kidan de ki pojar ki bring pet but nga sngongu yu Blei nam ta ki tuki sanpon repojar ki subscriber but nganget bo Blei un pen ki EP but la dan pen pi klampat subscribe. Filaban subscribe ke channel kanang baka nong jingmentoy pi bapinla igabanyo igtin ke Jong Blei na gapor sigapor. Tangan duwai ye pi baro subscriber but baro viewers ke gapor. Swabangan ai ke jingkren agene ke klip mat. Kopanga aingo eme Blei na gabenta ke kalat ke kabu ke bama ai yengi. Banginyo ye gaban ye kendo bat ke brio na ke jaka shwi ke jaka na ke long yeng shwi ke long yeng. Dan ku try na preng jongki ki bedan na jan na jingai ki bedan ku try a Blei be it wat ki tu ki bedan shiki we pagi ri jong ke pertai try ki bepet ye gani ke channel na ke por shiki por ngadang a Blei be it jonga gani ke khlip mat men le e ke khraw ke jing im jongki ngadwai ko pabo men sim khot jong ke jing suk jing tingan unyalamiki unikai ki men bo iki ko pa apo ke jing ka jing ker ke jong ke jing sumar ke jome gen try a Blei ngada tuai men prosper iki men penroy iki aki liang baro. Boy iki ke jingkat jingkia. Ker khu iki ke jinglaman sim. Ai ke yeng ke sem jong ki ke lang ke besuk ke bet ke betingan gen try. Ngadwai ke bedan pe ke jingpang kini o mat ke kamba jong ke jingpen kia. Try kini o roy haki liang baro. But ngada tuai be men pelang ki bekin kam. Shekri me kin kam it me but kin kam ya ke lenti ke jame. Nganget a Blei men a bless what ye baro ke try Blei. Kiba jupet bat kum kam tama Blei ngadwai mena kir khuker pangi gitu ki viewers ki pet agani ke por ngi ailut sheme ke buram ngadwai ru igani ke program ke bangan keren agani ke jing hika ke long ke jingkir khu yi ke bobon aga kerteng ke dong Jesus ngadwai amen to hagani ke por ngadan man ai fi ke we ke jingkren kaba nganumla bangan keren lut ye agani ke por ngan ong lupa kadai daka jing hikai kabalang nakawai ka tayo shikwe ke tayo ha jing shisha dengan siya tu epiter ye gini ki subject yang mengadan ban keren enrengan kam keren ha kawai ka Bynta na kektien ke Jong Blei but minta ke sngi ngan keren sepang ke Jingbishar ke Jong Blei ngan ong biang sisien ke jingkren jong amenta ke sngi ke dai sepang ke Jingbishar ke Jong Blei uniu Blei ubangingi shekri udai Blei ubahok uba shisha uba khot uniu Blei udai uba isi ye ke pop udai ubamla ban sha ye ke kabaya persha hagaktin ke jaw but data ke daw da pipet yo Blei nadu Genesis what adu ka pertei ka bansawan haga kitab jingpen pau u Blei upen pau ila dia man laga teng bau de Blei jong Jingbishar
Ti ngakwa ngan ong ifia gani ko pawalik klet ikata ba uniu Blei ubangayalok. Uniu Blei uba shonga beneng uba kraw uba kup iya jankup jong Jingbishar. Bishar gani ko pertai. Bat ngakwa bagan keren gani ko por ba pindup sngaw tu gani. Kidan pun teli ki Jingbishar haga Bible. Kamtam lelei ladang keren kumba kadai ban penifi naga Bible. Kidan ki bakhampau kidan nyau teli ki Jingbishar. Ki jong Blei haga naga pertai. Bat kita ki nyau teli ki Jingbishar ki jong Blei ki bau Blei bo haga naga Bible ki bau Blei ula dep le. Ki bau dang le bat ki bau undang le. Kabamut kidan ki Jingbishar ki bau Blei ula dep Bishar. Kidan ki Jingbishar ki bau Blei dang Bishar Bynta. Bat kidan ki Jingbishar ki bau Blei u Bishar un sa Bishar gamat benang hagir tayo bansawan. Tinga kwa ngan yithu ipia gini ki por yakini ki Jingbishar. Hinyaw tuli kidan haga Bible. Ka Jingbishar ka ba Nyngkong ka jong Blei ka day ka Jingbishar ya ka pop. Jong ka pertai. Ngan kam keren ni kata sibet. Lesing anum la ban keren lut tangi kata hingan keren. Harengan ni thu juai pi ba ka Jingbishar ka ba Nyngkong ka ba Bible ka keren ka day ka Jingbishar ka jong Blei ka pop. Ka ba ar ka Jingbishar ka day ka ba Blei u Bishar ya ki khun jong Blei. Ki sons of God ki khun jong Blei. Kabalai ka Jingbishar kadai ka bau Blei unsa Bishar ya ki riu khut ki jong Blei. Kata kadai ka Jingbishar kabalai. Ka Jingbishar ka basau kadai ka Jingbishar ka jong Blei ya ki Israel ya ka jat ben riu Israel. Kandan la ka jong ka Jingbishar ya ka jat ben riu Israel. Ka Jingbishar ka basan kadai ka Jingbishar ka bau Blei unsa Bishar ya ki jat ben riu ya ki nations ya ki jat ben riu ka pertai. Ka Jingbishar ka ba henriu kadai ka bau Blei unsa Bishar yo Satan. Kita kadai ka Jingbishar ka ba henriu ka bau Blei unsa Bishar yo Satan. Bat ka Jingbishar ka ba hinyau lani ka Jingbishar kut jong Blei. Kadai ka Jingbishar ngapa ka bangi khot ya ka kitab Jingpen Pau ka Jingbishar jong ka cat bali ba crow jong Blei ka great white throne bangi ong ka in English but ka ni ka Jingbishar ngini pet ba ka ni ka por ngapa ya ka ni ka Jingikai ka Jingbishar ka ba Nyngkong ka day ka pop. Esingan sekeren ni kata khambun mentang Sngi. Ka Jingbishar ka ba ar ka day ye ki khun jong Blei. Kani ka jaga pertai haba ki briu ki bala IT Sohthri. Ki sekriyo Blei inrei ki im ka Jingim ka ba klumar ka ba im klumar. Ong bet no briu la daw dikyat u im klumar wat la daw la tip yu try. Im ka Jingim ka pamlang ka dan ka Jingbishar. Yo briu ye ki khun jong Blei. Ka Jingbishar ka balai ka day ki riu khot ka ni ka day ka bau Blei un Bishar ka ban pet ya ka Jingtray jongki. Bar ka day ka Sngi ka bau Blei un ai bainong ru ya ki priu ka bishakriyo Blei. Tanganum keren ngalang pi nga Jipin Chai kandiat namangan Shong ka ba Nyngkong. Ka Jingbishar ka jat ben Israel ka day la ka jong namar u Blei un Bishar ka jat ben Rio namar ka day ka jat ben Rio ka bau Blei legit. But un sa Bishar ka agad Sngi un sa pensan ru. Ya gani ka jat ben un pen imru. Nang tade ka nang ka Jingbishar ka jat ben Rio la ni ka nations ka mga ong. Ya gani u Jisu Grand Chai bakandal ka Jingbishar ka bau Blei un pa di ki angel. Ya ka ban lum ya ki saudang ka pertai. Bat kita kalang kilang berat kindan siya kawai kaliang bat ki belang ginan siya kawai kaliang. Katuwa ka Jingbishar ka jat ben Rio. Ka Jingbishar yo Satan ka day bau
Blei daw la pa yu Jisu siya ni pertay un one man bishar un khom yu satan ka siya jasnem but un tap yu siya ka liulang ka baklem try. Marga Jingbishar ka bakhat do ka day bo Blei un bishar ya ki priu ki baklem tip yu Blei ki baklem priang yu Jesus Christ ki bakentat ki bele persya naklang pertay ka duriaw kan aino igibayap ka hedes kan aino igibayap apo jongka but on bishar ka pertay broke away kan wan ka Jingbishar kut jong Blei but on bread ka ni ka pertay siya ka liulong siya ka taga ding ka bom jilip but on kliap no iki baro but can mi ke Jerusalem ke betumai but ke beneng ke betumai padai nak kata daw nga kwa bang nganom la agani ke jingkren jonga ke ba 4 minit bangan kren ni ke jinghikai baro tengala siatu ipi kendiat agani ke por tan rai ke jinghikai ke bang kwa ngan kren men ke Sngi Japang ke Jingbishar jo Blei kan mau ngi emagi Sngi ke bangi de bantip bau nu Blei de bu bishar un bishar ke pertai un bishar gan ong bet ia gani ke tien u Blei de bu hok un bishar bet but syangan keren ni pia gani ke por gani ke Jingbishar ke Nyngkong kata gani ke Jingbishar ke pop pilayo ina ke Bible bau Blei u bishar ke Sodom Gomorrah pili ikum no bau Blei u bishar ke pertai ke por ke baladap tang de ke ding baru dia Blei ubadan kata ke Jinglong ubabet ubakut ubashisha ubamla sha ya ke pop baru Blei hagawai ke por ulamut ia ke ban lumlut iki briu baro ban bishar iki ban penchat iki ban bread iki sedujak namar kimdan mdan juga Bible kom mdan cuwe bahok mdan uwairu padai nak kata daw nga kwa ngan keren ni ke Jingbishar ke jong Japang ke pop lani ke Jingbishar ke jong Blei ke pop u Blei umut ban bishar ya ke ni ke pertai ya ke pop jong nga jong pi umut ban bishar ya ke ni ke pertai balado Blei u bishar dan balaban yang khmat jong nu Blei Enrai nga aingo yu Blei bangan penifi na ke ktien ke jong Blei kham jerong mandai Sngi ya ke ni ke Nyngkong tapi dia pun ngau ba u Blei ula amut ban bishar ni ke pertai kat kum ke jing baman jongka kat kum ke pop jongka henrai aingo yu Blei ba Jesus Christ u shimmi ke ni ke rai ba unwan sya ni ke pertai ba uniap alor ke ding pna na ke Bynta ke pop jengi bat ngan da pensyai bahayo dan pren pipim sengau tho ikene bayo pisuang bau Blei it nang ta deu ai Jisu nang ta Jisu kit noi ke pop jingi oi kita ka dei rek ngakwa ba pin sengau tho haga jing shisha u Blei ula bitar bat umut ban bishar ni ke pertai nadu besdang andre aingo yu Blei bau Jisu shimi ke ni ke penalty lani ke ni ke jing pensitom ke ni ke jing shot sitom uwan ban shim ya ke jaka haga jaka bau Blei un bishar ya ke yang apa dia pi haga jaka bau Blei un bishar ke brio uwan u Jisu u yang apdeng jong ngaba jong pi bat apdeng jong Blei bat uwan ban ong ini ke ktien ngan siu manga ia ke dor jong ini ke brio dak ke baga Jingbishar ke jong mea Blei kan hap alor jonga utau de Jesus Christ ngan da puli fi na ke Bible kanang bapin sengau tho ke Jingbishar ke pop ngan puli fi na ke gospel ke jong Yohanes kalanang ke bakhalar ke dekhat ke baar punya terter tang ini puli na ke gospel ke jong Yohanes kalanang ke bakhalar ngini puli na ke dekhat ke baar punya menta ke mensim jonga ke laki kuslai tie ke engan ong kukpa tu pelat yang ana ke ni ke pon rei na ke benta ke ni ngalawan kenang hagi ni ke por ini ke Jingduwai ke jong Jesus Christ kukpa penan buram ya lagi kerteng anda kum talawan ke ketian beneng ke baong ngala penan buram ya kapat ngala penan buram bat ngan penan buram ya kapat
Di topat ba balayang acan bat balayo Sngi ki le ong bakalong kabariu pertat kiwai ki le ong u angel Ukraina u. Jisu le to ulong om na kabentala ja kani kektien. Hanay na kabentala jang pi singa ba ong ni. Menta kalong ke jingrem jong ni ke pertai, menta an shop no shabar, yo sim jong ni ke pertai, badu ong ni dekat balai buar. Ngati ndala kentiu yang ana ke kendau. Ngan penuan ni ki brio baro haladi ula ong ke ni te ba udah saham naga jingiap ke bakumno ba un sayap. Piu ya tho ujisa ne udwai shu Blei, kawan ni ke ketien na peneng ba Blei wangan penduan pura mekapat. Baru Jisu ukuran hang ni uang andala kentiu yang kuat pinio ba kita ketien. Nama ngasya yo Sngi dan gibriu giba interpret baklai ke ni ke dekat. Dan shibun ke yo Sngi na duk mensua giba penkela baklai ke ni ke ketien. Daga bagi ong ba sengapangan pulih piang ini bau Jisu ong ngatin dalam kentiu yang ana ke kendau ngan penuan ni gibriu bro alade dan gibriu ba ong ndah ba piro yu Jisu na kentiu Jisu us penuan ni gibriu ke jinglamut ngakwang anong fikani ke konteks jong ni ke klemut kumta ke konteks la ni ke jingmut barok away jong ni ke klemut kumta kani ke bu Jisu ong andala kentiu yang kumtangan penuan ni gibriu komat ndala kentiu yang haga diingfna ndala sedien yang halor ke diingfna ngan sepenuan ni gibriu baro begini wa yusuk badu Blei but pipuli na ke Bible u Jisu wan jini ke pertai balai adu katu kordet kadang jingbitar jo Blei kabau Blei umut ban bishar ke pertain rega jingbitar jo Blei kahap halor jong Jesus Christ kamut ke Jingbishar ya ke pop jong aba jopi kahap au Jisu dapat tip igane kan pelang ipi bapin iet yo Blei bapin iet shu yo Jesus Christ ngan na puli ipi na ke Bible kambon siti shu Yanes ke Nyngkong tengini puli ke siti ke jong Yanes ke Nyngkong ngini puli na kalanang ka baar na kadakhat ka baar kaong ini giktin bat mauhiru ulalong ka kuna na kabenta ki pop jangi bat omtang na kabenta kita ki jangi hinre na kabenta ka jang ka pertai baroru ngakwa pinashay bahay kini kadakhat baong kumne ngan puli biang mauhiru kamat ujisu hiru ulong ka kuna na kabenta ki pop kani giktin kuna piaban Sngi tu ini kektian kuna, kani kadai kektian kebajeliu. Kektian kuna kawan na kektian substitute, lani kita kejingmi bujlino, haga jaka bamangabat mapingi day ban shabishar, hendrai walu Jisu uai ke kuna, ban siu nam tagi pop jengi, ushabishar mau, uyap mau, bat ngilat mangi. But day na kita daw ka Bible ka penan kam na kektian kuna ka proficiation ka ang kektian English ka day kektian ka ba kren syapang ka ba ka jingbitar ka ba wan na khmat jong tubriyo. But day na kita daw la da pi pulian ang niya kat kung ni kektian ka jong Blei kong but mauhiru ulang ka kunam ta ki pop jengi amta na kamta jengi re na ka benta ki jong ka pertai baro. Tagadaw nga kuang anong ifi dan gibriu giba ben Jisu dan gibriu giba amo Jisu mday Blei dan gibriu giba kren persyayu Jisu bat ke Jingbishar jo Blei ke khempat wanaki kadaw gaday bau Jisu ula shabishar nagabentak ke jingkren ben jongki bat hadu mentak ke Sngi ke Jingisnai jong u kanang sinshar ngaman menang ke Jingisnai jong Blei kadang leri sa lor jong ke Jingbishar kabamut ke Jingyap jong Jisu kadang bor banya dai yangi na ke Jingbitar ke jong Blei bat kata ke Nyngkong kabang ngakwangan keren ke por bau Jisu ulang ke kuna na ke benta jongi ngan sepule susu igi dekat pule ke siti ke jong Yanes ke Nyngkong ke nang ke besau
Tangini puli gini ke pon nak dekat ke bersifau. Kau gini ke keten sengap ngan puli. Hakini tilong ke jing it om na bangila it mangiyo Blei. Henry habaula it mau yang ibat ula pa yalau kon. Banlong ke kuna na ke Bynta ki pop Jongi. Fikir ke ketian ke baong balong ke kuna ke juk ke dekat ke bang puli mentan ar ke dekat ke ar jong ke siti ke Nyngkong Yanes mentan ke puli ke Nyngkong Yanes nama saur ke bersifau bala penan kam dau niu juk syakri jong trai bau ngau tho baya ke Jingbishar jong Blei baya ke Jingbitar jong Blei ke baula dai ban bishar ingin rai ujisu ula yang ban mi bujli bat usha mau na ke Bynta jong aba jong fi. Terkadang ngan puli fikir diat naga Bible nganget kini kan rap fi menaga Sngi. Ngala orang lepai fi nganum keren lut itu ke Jingbishar ngan syuai kendiat. Harengan keren ini ke Nyngkong kenang bapin sengau tu kumno ke Jingbishar jong Blei galong ke Nyngkong Tang ini puli ini ke pon naga lenang ke besan pulai Isaiah. Ngakwa finio ini ke lenang singap ke kitab Isaiah udan ke jingyo kum besan spak senam jua jong ke jingwan jong Jesus Christ ula dap itu lupa kumno le tang ini puli wang dekat ke Nyngkong balanget ke jing pen benar jingi bat hanu la pen pau ke sangti trai na baula mi no kum nakhmat jong kum jingtong badanglung bat kum tiet na ke dorung kiang dan dolum ne jing itnat ta bangi dan ke jing bi habrio bangini bahayu tang nganum puli lot bayo ke slam ngini puli na dekat ke besau kong kumne Shisha ula ba igi jing kuslai jingi, bat ula kit igi jing sngosi jingi pen baling ila nyawi bala pen mong bala short do Blei, bat bala pen jenjar. Andre la pen mong yu nena magi jing ringkang jingi, la pen wet yu una magi jing le bom hok jingi, ke jing pen shitom ke jing suk jingi galang alor jango, bat dagi jing jingam snam jango la pen kia ingi, ngakwa pinyo abai ni dekat ke banrio. Ngi barok kum ki lang brat ngi la sakma, ngila paino way chala galenti ngap bahaya kene khat ngakwa ngan repeat bon sen ni khat bapindu shai ti utrai Blei khot janai Blei shisha on the Bible utrai ula bu halor jongu yaka jing bom hok jongi baro Mudur ia ke pop bat ia ke jersey jauh brio ke pertai. Kabau Blei ula mut ia ke ban bishar ia ke jingiar jauh ke jinglang brio. Ia ke tak jing jersey jauh brio ia ke pertai. Pi mudur bau Blei ia ke tak pop baro. La kentan halor jauh Jesus Christ bat ke jingbitar jauh Blei baro ke lejlo do Jesus nak tak dau hak porbo Jesus sha ke ding pna ke beneng gedum kum balai kenta namaru Blei bitar pai lagi khmat rum kwa pet namar u Jesus sha namar ke jingbitar jauh Blei baro ke hiara lor jauh khon jauh baru Jesus sha la ke ding pna kit ikut jing bitar namari ke pop jongi bari ke jing bom hok jongi baro ke hap alor jongo bat ngekuang nganong ipi la sempani ula bomi ula tit yu la penkor dit yu la tim yu la penpang pan sket sha yu la lelot baro pite belai la penkor dit keto namar baka jing bitar jong Blei baro ya ketu ke jing bitar baro ukjet lot aga met ke jongo bat ketu ke jing bitar ke badai ban hiar changa ke badai ban lek sepi ketu ke jing bitar jong Blei ke badai ban hap alor ke yeng jonga bajopi ke lek lot show Jesus Christ baru Jisu uyang kum ke kuna na ke Bynta jong aba jong fi na ke takadao ngasaong fi banganum krelut ini ke Jingbishar ngakwa bepin sengau tu shuai ini ke Jingbishar dan ibriu berperkhat ke Jingbishar na ngakran kamat ngan sakran ke Jingbishar ke jong Blei bishar kumno ibriu bishar kumno hat ngaladap kran ke tu nyautelin rai kani ke Nyngkong ke bangayo i bagi babun pi klam sengau tu wat lada fi celebrate ika Good Friday na fi lek kumno ro ngakwa bepin sengau tu ika ni ke Jingbishar ke jong Blei fi habau Blei u bishar ula deban bishar ika pertai ana ke Jingbishar tu ugala adap ika pop but u bishar lek kumno u bishar da ke ba u Jisu u yang ban sha bishar u siu ma u ika dor ke baram fi dena ke tengah daungan puli fi na ke Bible
Tangini puli na kishiti ka ba ar korin. Singap ha, ka kishiti ka ba ar korin. Kalanang ka basan. Tangini puli ar korin, kalanang basan. Kadakot ka ba ar fuway. Tangini puli gani. Kishiti ki korin ka ba ar, kalanang ka basan. Tangan puli nadu kadakot ka ba. Tangini puli nadu kadakot ka ba khatan riu. Kanang bagandup syai fi na mga yopor kandiat ngan puli ka. Kum tatin na do mentang ngim nyaw yan inuruk at bakum gado tela do unu nyaw yu Chris kat bakum gado andre mentang ngim nyaw syu gamat mensua nda pipet yu Jisu udah na gado ulang ubrio 100%. Hare menta kam dai syu ingi man nyaw kum ta nama ulami pan naga jingtap. Pet uang kum ne. Kum ta la da eu udah na hau Jisu Chris ulang jingtau betamai. Kiai ru ki berim ki la du no akmi kiai bro ki la jalong ki betamai. Kamat ladau nunu beriu udan hau Jesus Christ. Ulang jing tahu betamai. Ngan sekeren kendiat ega tajibet. Tiki eke bro kilang nau Blei ubala penyesuk yang ino ya ladi hau Jesus Christ ubala IT hangi ia ke jing pentrai jang ke jing penyesuk. Katakalong bau Blei udang penyesuk ia ke percaya ladi hiau Chris. Klaim na nyau haki ke jing palat jangki. Bat bau labuti hangi ke ketian ke jing penyesuk. Namal katangi lang kinong kitins iyam nagabentaw Chris lakum bau Blei ukurpat epidangi. Ngidwai rir nagabentaw Chris tulang pi kibala penyesuk baru Blei. Sengap ba, ndaw krena ka jing penyesuk. Kani ka reconciliation ka bangi ong ka jing penyesuk. Pitip ndaw krena ka ni uap so Paul uang kumne. Namar yauta ubam shimlatip ya ka pop. Lapan lang ka pop nagabenta jangi. Kenang baan perlang yang i kahak u Blei hau. Hang ni ngakwa pindashay. Bau Jisu yang ngagading fna u penyesuk yau brio baru Blei. Daka bau yang mau ban sya alar gading fna. Kadai ka jingbitar ka jong Blei bat eka tu ka Jingbishar baro. Kaha bau Jisu bat ngani tu ipi u penyesuk no ingi ki brio. Ngila adai mangi ban yap. Handai u Jisu yap nam ta jingi. Nga kwa finio ba yang nagtian. Bawap so pau yo ini chingpen pau. Kawai ni dikhat ke bakrao ba bawang. Uta ubam shimla tip ye ke pop. Lesi nga kwa ngan kren ni. Babin singaw tu adukan no ke kta yo Jisu. Uta ubam shimla tip ye ke pop. He who knew no sin. Uta ubam shimlatip igapop. Ang na dikibigintin ubalang innocent. Ubam jutip ke igapop. Mut duru Jisu jutip ke igapop. Udah berjana berkuat. Kuan lang berat jong Blei. Ubatelem. Ka Bible kong lapan lang gapop. Naga bentah jengi. Kabamut usya maunam ta jengi. Kapop barok jengi. Kahap lo jong. Ngayang mentang ni ban keren jepi. Pilaban kot yang pastor nong yalap no eu. Rai walit kelet. Ngade Nongpoh. Ubau Blei ulamap Ubang aladay banahap aga jingbitar ka jong Blei laslam. Blei la ban bishar yang agat bakum ka jingle janga. Hari ditang na kuwi ka daw. Bala Nongpoh yu Jisu. Bat ula sya naga bentay jangi. Bat mentang yang ni ban keren jepi. Ngamiyang da kahok jonga. Ngamiyang namar bangabyang ngayang namar bau Jisu ula shimya ka Jingbishar. Bat ula hap mau hagata ka Jingbishar penrem. Bat uhap baniyap hagading fna siya pop. Manginiw mangi siya hok. Bat utaw bam shim latip iga pop lapalang pop yu una ka bantay jangi. Kanang ban perlang ingi kahok u Blei hagiwagi kantin. Ban peniang yang amshu daga hok ka jangi. Andre bangi yo iga hok ka jong Blei daga jangi ap jong Jesus Christ. Taga daw ngam kwa bapin yang nga gani ka pola dadana preng jong fi. Bapi perkat bapin kesana khamat jong Blei daga bapi ngam julek kata ngabiang ngampat julek kumta ngamle pop bat nang tade fi pet yigi way de fi nyoben yigi way ngakwa agani ka pola bapin sngoto bagani ka ktian ka daga badon kam. Ken mau haduk mentag Sngi ngiyo ban yang khamat jong Blei ngila ban yalap kumni ngala ban duai ngala ban keren day tang na ka daw
bau Jisu ula yap na kabenta jengi. Bat ia ke Jingbishar barok ale jalor jong u. Bat ngiyok mengi ia ke jing ai ke jong try. Ngan pen i fi Joshua na ke Bible. Sngaba. Fi lada fi Sohthri ia ke ne. Bau Jisu ula day mo u benang u Blei ula day ban bishar yangi. Hanre ke Jingbishar barok ke jong Blei kale jau Jesus Christ. Bat ndah ba ke Jingbishar barok kale jau Jesus Christ. Usiu mo u ia ke Khynnah na ke benta jengi. But mentag Sngi ngida naga jaka kumanga ngayo bani yang gumne nama wala dep siu mu. But shangan peni fia gani gapar. What ladau Jisu ula dep sha ega Jingbishar. What ladau Jisu ula dep siu lut ega dor barok berem. Naga bentaban peni mengi banginum let shadujak de bangini let shibneng. Kaya betot kam yang minta kalong. Balada fitip ia gani ke Jingiasyylok. Kambiang tambah pin citip. Kadang kam bapindang nget. Ia kena ke jingsha ke jong Jesus Christ. Kadang kam pada ke jinget. Pin IT lah ke jong ke jing im Sohthri. Bat kadang kam if pin pediang daga donot jong ke jing sngongo. Ia ke jing map ke jong Blei. Ban nget bat bandan jinget. Ban pediang ke jing map ke jong try. Kadang ke badan kam. Dan cuma kita betip Jisu yap ke ding penau Jisu syak bishar ngingi tip bat mentang lah ikai pipilas ngoto. Hari kambiang tang nama bau Jisu le syak kadan kami yang apa depi. Bangin da pediang yu Jisu ngidan kami da pai show Blei. Ngidan kami da IT la kajong kajing im. Ngidan kami ke banda syak ia ke ban ai bau Blei un pelawet ia ke dok not jengi bangin da mat ia ke kajing im ke bashisha. Ke bangin da syamil Jisu. Bat bau da shimna ia ke pop na kajing im jengi. Bat wa ai ka hok ka jong wa ka jing im jingi. Bat ni yang gibri baksan. Namar bala bishari. Pipin da Sohthri kumtakan pelong ifi mentagi Sngi. Pipin yo iba kini ki jing tim ki jing har peteng kini ki jing mau ki jing pang sneo kini barokhai ki jing har peteng na ki yeng kini barokhai ki kutlut aba pi Sohthri ba ka jing bitar baro. Ka hab alor jong Jesus Christ. Sngap ngan pen ifi kini ka par. Kasi kini nga lapuli nga shim kini na ki jing thok ru katu kat ne bat nganget kene kan yarap ipi. Habau Jisu usha aga dingfna. Shwaya ka baun aitino ilaga jangga mensim. Bat baun penuh ilaga kli. Bat baun setep yo. Pikan mau upertai gitu kektian ka baang. It is finished. Lane kektian kasi lapendep. Bun sien ngim da Sohthri itu kektian. Harai kektian lapendep. Kawan na kektian Greek ten rai. Tete lesta. Kani kektian tete lesta. Sengapa? Kani kektian tete lesta. Kani kektian Greek ngala puli ka. Kaba Nyngkong kekeren syafang ke jing pendep. Kaba yadai bat kikam kayi peteng. Kekam business. Kaba mut habau ong la pendep kamut ula siulut ya baro kedor lani geram. Fully paid lani la siu dep lut baro. Ya geram. Kani kektian la pendep kawan ru na kawai kektian sengapa na kektian jong kejing bishar kani kektian judgment. Kejong ke court system lani ke rukom long jong ki court. Kaba keren syafang kata kaba sengapa kaba ya kata ke sentence ya kata ke jing moi kata ke balsa hap ke jing pensitom. U Jisu ula adep siu la kata la fully serve ula adep siu kata. Banginum hap cho ke jing penram. Bat banginyo ke jing penkesan. Bat sakawai dia kene ke jing ong la pendep. Aga ketien Greek ten rai kawan na ke jing na ke ketien jong ki military la ne ke ketien sipai. Ki belet ma. Kabamut ba ya ke tma baro ula dep job. Kita ke ketien it is finished. Kabamut la long complete la cancel lut ya ke berim baro la dep lut baro but ujisu de ke fulfillment ula pendep. De hang ta pin Sohthri ba dan ke beri berpenkesan hukum aduk mentagi sengiru.
Aga jing sha ka tu buang Jisu Matius. Ngam simlawan siya ka perteban pendam ya ka hukum. Andai wan ban pen scam fi baklaba fi translate kumta. Wan ban fulfill ban pendap. Wan uperta wang la pendap. Kamat udai mo ubala pendap lot. An ngim hap cho ka jing pendam jo ka hukum. Ngim hap cho ka jing tim. Ya ka rambaro jang ila siyo. Singap ha. Ya ka Jingbishar baro. Ujisu la sya. Bat la pengsaning ina ka snam jango. Bat iki tma baro jang ka jing im jang ujisu la rung jika tma. Bat ula jab uperta la pendap. Kabamot ya ka tma baro la da pendap. Bat day na ka taga dawa ka ni ka pon nga kwa nga nong ifi. Tongin ngotho igane baka Jingbishar jang Blei. Fi iwat la da fi ngotho igane Jingbishar ki mga anggaran ka Jingbishar ki kun jang Blei, ka Jingbishar ki Ri-Bhoi, ka Jingbishar ki Israel, ka Jingbishar ki Jatman Rio, ka Jingbishar Satan, ka Jingbishar ya kita ki Nongpoh ki ba klem utrai, ya kita Sngi ki ba khatdo. Nga kwa nga nong fi la da pim da ngotho tani kini. Tapi ngotho ini ka Nyngkong bat la da pi ngai yo Jisu. La da pi IT lot bat piang yo Jisu bat pi sedang ban iet yo Jesus Christ bat ban penlang yo utrai balu kenrat jopi. Filalat nak Jingbishar baro. Nak kata kadang klem da keren lot igini baro. Namar ngakwa ngan keren ini ka Nyngkong. Bau Jisu ka Jingbishar ula sya bishar. Bat ula dep siulut iga dor baro nam ta jingi ban pun kesaningi. Reka sa hanga ba da fi menangisngi. Bala da pimtre priang bat la da fikin taj. Dan lele ginuot ban ong sunan bau Jisu de Blei. Ngasngaw mahay gani bat ngakwa nganong fi. Ununo balen ni Jisu Christ bau long Blei. Unaha ba Jingbishar ka jong Blei. And rekan mau hadop mentagisngi Blei. Udang iet je fi, ukwapin kelak ka bamot. Ukwapin pediang ye gani, namar ula sya ma unam ta jingi. Baru kwa yang apa de fi bangin pai show Blei. Bat ladang ilai yo mat yo Jesus Christ bat ngilai yo ye ke jing map ke jang udah ke jing. Syangan ong fi, nai ku slai ta ke Jingbishar ki kuan jong Blei. Nai ku slai ta ke Jingbishar ki Ri-Bhoi, nai ku slai ta ke Jingbishar jong ki Jat penriu ne jong ki Israel ne jong ki mau kita baro bangalay tu ifi namar lada fila pediang yo Jesus Christ. Finio ibaga Jingbishar jong Blei baro kanam dan jakasyu ifi. Day na kita daw nga sa singotanat ito kaktian ka baong. Baka jing isnay ka jong Blei kale risa halal jong ka Jingbishar. Kabamot baka jing yap jo Jesus Christ. Kakalalong ka jing walampat ka jing isnay. Bat baka jing isnay ka don bor ban le risa. Halor jong ka Jingbishar. Bat halor jong ka Jingbishar. Temen tayo Sngi nga kwa ngan duay ngan ailat ifi. Bala da don na preng jong fiya gani ka por. Piyong ngam pala ngamlong ngam nang ngam sngutu ngadan na ka pop ngade batalat ngade bombyang. Ya katagen nga keren. Bau Jisu wan baniap aga dingfna. Nam taga pop jong aba jong. Ka Jingbishar jong Blei ganam hapa pi. Lada pi pai show Blei men taga Sngi. Kata ka Jingbishar ka jong Blei ka basi ka babam jukut. Kani ka Jingbishar kut jong Blei ru. Kanam hapa fi. Lada pi pai show Blei fi IT pi kalabamud. Bat fi priangi kani ka jingle baha ka jong Jesus Christ. Do try. Balun mahapa fi men taga Sngi. Lada fi pai tengin ni duai bat nga gani kapor a Blei nga yang na Bynta kini ki minsim ki bakodor ki basngap bi gani jingi kai trying a duai ye ga men snake in try ye ga ban kta yiki balagani ga jingi kai ga banga hikai man ta Sngi try kan pelongi gani ki brio ki basngap bakini iya do katno o try jingi Jesus Christ ola sha. Paradu kat no bangi lalat na kata ka Jingbishar kata ka Jingbishar ka jong Blei ka bakraw. Bat bangi yo baniyang mentah ka jing isnay bara ka jing aye. Try nga dway man pan pai gini ka brio. Yan syami gini ka jing map ka jame. Daga baki nget baki pediang me. But the dway kin try man yo lut ya ka dot not junkie.
Manadu mentang inom syap ting syok. Ya kita ke Jingbishar ke bansawan. Habang syap memeo tribe unang panem jingi u Jesus Christ. Trangi islet syame ke buram. Ke kerteng ke badan bortam ke jong Jesus Jingduwai. Amen. Amen. To Blei un kur khui fi, ku bless you.